nothing with any certainty, but the sight of the stars make me dream. Balik lagi guys ke channel gue nih. Ini ada paket dari TikTok. Jadi paketnya isinya stiker, kulkas, tutup pintu, tutup pintu. Gue beli dengan harga berapa nih? 32.000, 33.000 lah. Ini baru datang nih, belum gue pasang. Seperti apa penampakannya, yuk saksikan terus video gue sampai habis. Nah, mari kita unboxing. Paper buat kulkas gua nih biar nggak membosankan kalau ke dapur. Ini temanya ATM Bank Mandiri. Dia ada nominal saldonya itu berapa digit. Semoga rezeki gua bisa sampai segitulah tabungan gua, amin. Saksikan terus gimana pemasangannya, yuk. Ini dia penampakan kulkas ini. Buka pintu. Buka pintunya biar terang. Nah, ini dia kulkas gua nih. Loh, kusam. Yuk, saksikan terus, ntar gua pasang gimana hasilnya ya. Simak terus sampai habis.
caranya seperti mesin ATM. Ya, masangnya nggak rapih, maklum lah kita bukan tukang skotlet, tukang ngaca film. Kalau dryer enak nih, atau yang ahli ini ya mendingan lah, nggak kayak tadi kusam banget jadi ada warnanya kan. Terima kasih yang udah nonton video gua nih sampai akhir. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Sampai ketemu di video gue lainnya. See you.